ali kudali ndi mtanda wa Yesu. Tsopano ndaupeza moyo, ndaupeza moyo, ndaupeza moyo, ndaupeza moyo, ndaupeza moyo, ndaupeza moyo, ndaupeza moyo. Tsopano ndaupeza moyo, ndaupeza moyo, ndaupeza moyo, ndaupeza moyo, ndaupeza moyo, ndaupeza moyo, ndaupeza moyo. Tsopano ndaupeza moyo. Odi, odi, odi. Mwatipeza mukufuna chiyani? Bambo olemekezeka, tafika kuno kuzapempha mpingo wanu wa Chikristu kuti utilole kulowa mukautukumeni ndi kutikonzera kuti tilandire ubatizo. Atsogoleri akudera la Mpandula, kodi akatekumeni yanu ndi yani? Abambo olemekezeka ndi abale athu awa amene Mulungu anayitana kuti apulumuke polowa mukatukumeni ndi kukhulupirira Ambuye Yesu. Amene Mulungu anayitana kuti apulumuke polowa mukatukumeni ndi kukhulupirira Ambuye Yesu. Maina awo ndi awa: Edison Mwisho.